Mas di e duonan ku ta den kontienda pa e elekshon Prens ku Pancho 2019 ta duo number dos. Mi ta laga nan introdusí boso mes kon. Bonochi, kon ta bo nòmber? Nochi, bonochi. Mi nòmber ta Shairon Brigida. I abo ta? Bo ta Pancho. Sí. I abo ta? Bonochi, mi nòmber ta Alejandro Victor i ami ta Prens. Awe nochi ta un anochi sumamente importante kaminda ku Digicel a adoptá bosnan komo partisipantenan pa Elekshon Prens ku Pancho, kiko esaki pa abo ta nifiká? Ok, bon, pa ami ta sumamente importante dikon pa motibu ku mi mes ta bisa ta usando e ret, e liña aki ke men pa mi souiso ta importante. Anto mi ta kontento tambe ku mi por ta e awe presente aki nanan pa mira tur e kosnan nèchi ku tin aki dena i tambe ku por sali fonan konta kon bon Digicel ta. Kon nos ta preparando pa ku elekshon Prins ku Pancho 2019? Bo mester mira mi ke brelnan aki riba mi kara, dus esei ta nifiká ku e ta manteniendo e wowonan abrí. Nos ta den full swing, nos ta den full swing, kosnan ta bayendo hopi bon. Bo por spera hopi di duo number sinku, so nos ta duo number sinku, bo por spera hopi di nos djadumingu awor, kual ta show di talento. I mi ta invitá bo, sorry, i mi ta invitá nos tur pueblo di Kòrsou kompleto pa bin wak nos dia diestres aki ku ta djadumingu aki, pasobra ta kos grandi ta bai tin. Un mensahe kòrtiku bosan kada un pa pueblo di Kòrsou pa gosa Karnaval 2019. Ok, ami mi mensahe ta pa kada ken gosa nan midí i ban join tur hende sali nan kas ban ban wak karnaval pasobra esaki ta di nos. Union. Esei ta mi palabra di mas grandi ku mi tin. Nos tur tin ku uni, nos tur tin ku duna un man. Sigui yuda karnaval, anto ta p'esei ami tambe huntu ku mi prins nos ta yudando karnaval. P'e por bira mas grandi, mas grandi tur aña di nobo. I nos tambe lo yuda otro aña próksimo, kual ta 2020, ku e sinkuenta aña di karnaval ku Dios ke. Tur klase di éksito. Danki. Danki.